Malawi Camera. Msonkhano wa UTM ndithu unalipo kumeneko ndithu komatu Fredo Kisi wayankhula kuti makendlo aja azauchedwaso 2 days before the elections. Komanso amayi Patricia Kaliati amang'alula manganya. Nangase manganya na wang'alula iwacha. Na Yesu wakabwezera kuko wang'alula ndithu ziko kwambiri. Tiye ntuonera. Aniwa amelali achia amusika wakabakweta kuti nawonso akulonjereni kena akutilowe mchigawo chathu changali ziko Zote tisatalikise ulemu kwa akulu atose ulemu kwa fumu ulemu kwa nose amene mwakwera anyamata ndatsikana muni nose muli bwanji munyengo za MCP muli bwanji kudziko lolamulidwa nda MCP muli bwino si muli bwino President ine ndayima pano ndilibe mfundo ndilibe chani ndi umunthu chandimisa pano ndi umunthu ine kuchipani nabasida udindo ndinoyimira anyamata anzanga ifeyo ngati anyamata Your Excellency nthawi zambiri tikamabwera pa misonkhano mukati mwaonesesa anthu awo msonkhano umene anapanga Bakili Muluzi 1994 msonkhano umene anapanga Dingo wa Mutharika ma 2000 Joyce Banda anthu akamangoneka bechi mozi sasita timangoneka chimozi mavuto athu amozi Your Excellency ife ngati UTM tikalowa mboma wa 16 chimene ngakupempheni ndiyo kuti titsogoze umunthu pakachitidwe kathu ife achinyamata tanamizidwa kwambiri tauzidwa mfundo panopa zafika pokuti aliyense wandale akumakhala ndi mfundo koma chimene chikumasowa ndi umunthu chifukwa mavotwa timavota anyamata azimayi amavota tikalamba za achinyamata asomwena kawiri azimayi onse mukaonawo azimayi ambiri awo anyamata awo ndife ana awo azimayi ambiri soena mukaonawo mbuyomo asiya anyamata ena oti mafizi akuvuta asiya atsikana ena oti panopa survival kumakhala kwa mablesa amati mablesa azimayi mukaonawo ndife achinyamata mavuto athu ndofanana kulikonse ulendo umwe ife tifuna Your Excellency tufuna ndale mavota awawo asikathera mumasefulia mtonzeoneko kuti dziko la sintha osaopa osafoka ndati ndibe mfundo ndibe chani ndi umunthu Your Excellency mukati muona anyamata ambiri awo amamva kuti kwatuluka za polisi akuitana kuti anthu apange apply kwatuluka za ku army afuna anthu apange apply anyamata ambiri wamapanga apply azimayi ambiri wana wamapanga apply koma kuti ndipemphe kuti tandioneseni zimayi amene angana kuti mwana wake anapitako ku polisi mulipo palibe kodi tikati nyumba iliyonse yosauka pafumu iliyonse kandi pa TA ingopitisa mwana mmodzi yekha kandi ku polisi kuja mwana mmodzi yekha kandi ku army kuja ntchito zinali mapasana okhaokhachi moyo sungasinthe azimayi niyo moyo susintha m'manyumba mwana wanzako ndiwako yemwe ukachenjera manja amatutani Your Excellency anyamata tonse tioneni ngati ananu tioneni ngati anyamata anu panola mphula mbiri
ndikanati chakweza mbiri kumatipanga maactivity ambiri achinyamata koma mwina ndingolengeza chimozi za candlelight ziyambika pa 10 June 10 June kumapita kuti kamba candlelight Malawi yonse komano kuyamba ako ndikopheka tizamva kuti kwayamba chimene ndifuna muchigwire ndicho nayo campaign period imayamba cha mu July tilose amati 2 days before zisankho amatseka campaign siyocho ndikupempheni youth yonse magavana ma constituency nonse 2 days closing ya campaign yathu tizatseke ndi candlelight tamvana dwet constituency yonse from Nsanje to Chitipa tamvana dwet aliyesanza kakumbukira kuti tikamaka vota BN chama datana naye kuchikangawa oja sana tane naye tamvana dwet 2 days before zisankho tamvana dwet 2 days before jani zisankho candlelight kosi kukumbukira tsogolero wathu BN tamvana dwet Your Excellency ndimaoche pamene waziko mwambiri ziko mwambiri amene anali penjani olemekezeka penjani Fredokis Kaluwa. Bwana President, ndaona ngati Director of Youth wadumpha pamozi pamono ndikumfunsa apa kuti kodi achinyamata ambiri wa ntchito imene akugwira pano ndi chani ne andichulirako ntchito ziwiri. Yoyamba ndili ndi m'bale wanga ku UK ndiye kuti imene ndi ntchito kapena chithandizo ndimachoka kumene. Chachiwiri ndimasewera aviator ndimapanga peti sizimenezo ma president mopempha nawo anthu akufuna ntchito zenizeni osati kulandira zinthu kuchoka kwa anthu ena. Pa nthawi ino amayita bambo anyamata ndi asungwana mundilole ndayitane bambo Felix Njawala kuti atiuze tonse amene tili pano ndiye tonse amene akutionera kuti chifukwa chani ku UTM tikunena kuti ife tili ndi joka tili ndi munthu amene adatsinthe zinthu ku Malawi kuno tili ndi economic engineer bambo Felix Njawala zatilongosoleni. Chipagera mwamba aliyense amene sakukondwera ndi mmene zinthu zikuyendera panopo ndifuna kuti tike chipagera mwamba. Aliyense amene akugwirizana ndi mawu amene anena chairman ansika kunena kuti ngakhale zamtukula pakhomo zikumayang'ana nkhope chipagera mwamba. Aliyense amene akunena kuti chaka chinocho njala ndiye atikudzula osati masewera chipagera mwamba. Aliyense amene akunena kuti MCP pa 16 September izipita ipakire chipagera mwamba. UTM Sokolatu Dr. Dadito Kabambe pa 16 September nanga ibanga yonse nanga tonse tili kuno ndiye mafuna mthawi imeneyi a president ndimafuna nakumbutse anthu akuno kubanga kunena kuti Dr. Chilima anakwera malo ano Dr. Chilima nyamata amene adalikonda dziko la Malawi, nyamata amene anayika dziko la Malawi kumtima kwake. Ndimafuna ndikonze chinthu chimodzi masanamu. Dr. Chilima Alliance ndi Malawi Congress Party sana ifune ya ndikamayankhula mawu amenewa ena kumakwiya mukwiya simunachi chifukwa chimenechi ndi chilungamo ndikunenachi. Achilima kutamveka mawu a Alliance adatiuza ife atsogoleri tili kuno kunena kuti MCP abale anga singasinthe akali ati Madam Advisor President Honorable Masangwi muli apo, Mai Makuta muli apo, Honorable Makondi Secretary General, Honorable Willet Kalonga mukoza kukhala mboni anga. Tinaenda ife maulendo mwina osachepera 5 kumamva zimene Amalawi amatituma tikauza Achilima azichepese chifukwa choti Achilima ndi wokula mtima, Achilima ndi wokonda udindo. Mawu amene acha ife timapita nawo. Achilima anafika nthawi yonena kuti ndakumvani koma bwanji musankhe munthu wina akhale wachiwiri wachakwera.
osati ine chifukwa anthu awawo sangasinthe mawu amene amagwiritsa ntchito ndoti anthu awa sangatani awa zinatengera anthu amapemphero amipingo akuluakulu ena akuluakulu a ntchito zaboma kuwapempha mothandizana ndi ife chifukwa choti Amalawi ndi zimene amatituma kuti dziko lafika pena pake tikufuna zinthu zisinthe ndiye anavomera kunena kuti ndakumvani koma ndikufuna ndikuuze komaliza anthu awa sangatani awa lero ndikufunseni kodi anthu awa asintha anthu awa asintha kodi zimene amanena achilima nzabodza mzimu wawo use mumtendere chifukwa zimene tidakakamiza ife inu ndi ife lero zotsatira zake tazitani kodi tazuwa munthu opanda nkhawa ndi anthu osalimbana ndi anthu opanda makani waphe wachikondi zimene zidachitika tonse tikuzitani kodi ndimafuna ndikukumbutseni chimenecho abale anga ndisanayambe kuyankhula masana wanu a president ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti dziko lino anthu akuvutika ndiye ndikamanena kuti anthu akuvutika pena zimakhala ngati zabodza ndikupasani chitsanzo masanawa posachedwa apa anzathu ogwira ntchito zaboma anapanga chikalata chawo kuti akapereke madandaulo awo chifukwa malipiro akuchepa ndalama zikukanika kuti zigwire ntchito a president ndalama ikumadumpha thumamo kukhala ndi 10,000 kwacha lero kupita pansikapa olo jumbo zinthu osatani kodi osakwana 10,000 a president kupita pansika wabange ukagulatu sopo wanima 10 basi ndalama yonse yatani kodi yatha ndiye anatenga madandaulo awo kuti akapereke kuboma koma chimene chinachitika Amalawi Congress Party anatuma anyamata ndi zikwanje ndikuwakhapa anthu aja ma civil servants aphunzitsi manesi amene amatitumikira ife ndinu lero mabanja awo akuvutika kuti wazika mayi awo bambo awo amene anakhapidwa atagwira anyamata amenewo tsiku lomwelo anagwira mbanda kucha kunabwera mawu onena kuti 6 o'clock isanakwana anthu amenewo atulutsidwe a president anthu anatulutsidwa mpaka na lero palibe chimene chikutani kodi chikuchitika ndikufuna kuti tiyendere limodzi ndikamanena kuti Malawi muno muli mavuto aliyense adziwedi kuti Malawi muno muli chani kodi mavuto lero mukaona apolisi athu musamadane nawo ya nthawi zambiri timanena kuti apolisi amasekerera zopusa ayi apolisi amene adagwira ntchito yabwino kukagwira zigawenga zimenezo lero ndikuwuzeni onse apatsidwa matransfer kuchoka m'malo mwawo kutumizidwa kwina nthawi imene anthu amapanga matemo kuno ku Blantyre uko chifukwa chokuti anthu sanathiridwe tiye gasi kumene kuja wamkulu wa polisi adanchotsa kupititsa kwina apolisi akagwira ntchito yabwino akumasamutsa kuapititsa kwina tidzamvera chisoni apolisi akugwira ntchito pansi pa boma limene sili kufuna democracy m'dziko muno izikhalamo ndikulimbikitseni apolisi boma la UTM kubwera lidzakuyang'anirani lidzakulolani mudzagwire ntchito ndi ufulu malinga ndi malamulo a dziko lino mmene amatani kodi amachitira tinkaona ngati zinthu zasintha ife ndamene tinkanena kuti tikufuna zinthu zisinthe koma lero zinthu sizinatani kodi tabwereranso pamene ife tinali pano apolisi ngakhale uniform akugula okha mukakumana nawo apolisi mudzayang'anitsitsa ena mayunifomu apolisi makola onsewo anang'ambikang'ambika ena kumagula nsapato okha kumapita mkaunjiko kukagula majombo jombo ina ya girini jombo ina ya black mudzayang'ana apolisi athuwo mudzayikitsa mmapemphero akuvutika kwambiri komanso amphene onse amene akugwira ntchito zaboma a president akuvutika ndimafuna ndikupempheri masanawa pamene mukhala president pa 16 September kukhale poyamba anthu amboma tsopano kumvako kukoma anthu amatigwirira ntchito yabwino kwambiri koma akulephera kupititsa ana awo ku sukulu ana awo ambiri makamaka aphunzitsi ana awo amatha kusankhidwa ku university kukanika kuti ana apite ku university amangophunzitsa ana anzawo koma ana awo kukanika kuatani kodi kuaphunzitsa aphunzitsi mdziko muno musadandaule Dr. Kabambe akubwera pa 16 September miyoyo yanu isi a president Blantyre ayu sali mmene analili Blantyre tsopano watha
achotsedwa. Malawi housing idapita ku Lilongwe, Makra idapita ku Lilongwe, immigration idapita ku Lilongwe, akutinso makampani ena sakutani kodi akupita. Chimene chikuchitika ndi chani? Anthu amene apita kumene kuphatikiza ndi meki inapitanso. Ndiye kuti nombangwe muno anthu amene amagwira ntchito m'manyumba mwa anthu amenewo ntchito zimenezo zinatani kodi zinatha. Anthu amene amazagula malonda m'misika mmenemo kwa anthu akuno kusika wakuno ndiye kuti malonda awonso atani tsopano apita pansi. Kufuna tikupemphera president pamene mukubwera pa 16 mbwezereseni Blantyre kuti ino akhale commercial city mmene inalili kalekale. Ndimafuna abale anga masanano ndikuwuzeni. Nthawi zambiri anthu timanena kuti zinthu zasokonekera. Koma mwina pena tikumaona kuti zangolakwika pena pake pang'ono. Koma ulendo uno tikamati zasokonekera zinthu ndizatani kodi zasokonekera. Chuma cha dziko lino chasokonekera. Ndichifukwa wina aliyense akulira. Abana ndikufuna ndikuwuze na president. Madolo onse m'Blantyre muno kapena m'Malawi muno asanduka makape. Madolo onse amene amakwanisa kudyetsa banja lawo pano zikwavuta ukanika kutani kodi kudyetsa banja lawo. Anthu olimbikira amene amalimbikira kulimbikira koma zinthu sizikutani kodi sizikutheka pachoti chuma chasokonekera. Ndiye ndimafuna ndikuwuze abale anga mmene zasokonekerera zinthu pano. Chuma chasokonekera tikufunika kuti dziko likukonza kwake ndikukhala ndi munthu amene angathe kukonza chuma cha dziko lino. Munthu ameneyo ndi Dr. Kabambe ali apapo. Ndikuwuza ndi zifukwa zake. Dr. Kabambe anagwira ntchito kapena nene kuti anagwira ntchito mboma zaka zokwana 25. Palibenso president wina amene akuyima amene anagwirapo ntchito mboma zaka 25. Akamayankhula zinthu, akamakuwuzani zinthu, mumvetsere ndipo muamvere. Faboma amalidziwa bwinobwino agwiramo ntchito zaka zokwana 25. Apita Mtalika, apingwa Mtalika onsewa anagwira nawo ntchito Dr. Kabambe. Apingwa Mtalika mzimu wawo use mumtendere. Chinali kuti chitsulo cha njanje ndikunama. Apingwa sanali chitsulo cha njanje. Apingwa sanali chitsulo cha njanje. Anali chitsulo cha njanje. Mukudziwa ine 2009 Apingu tonsefe tinkayimba nyimbo kuti Apingu sendera aliyense chifukwa choti Apingu adathetsa njala. Ndipo Malawi muno njala munali chani kodi nalike. Ndifake kunena kuti poyambirira president musanapange chilichonse September chaka chino kuli njala ya nanu choyamba zatheseni njala. Chifukwa wina aliyense akadya amakwanisa kugwira chani kodi. Apingu aja kuti agwire bwino ntchito adatenga anyamata awiri Malawi. Zikomo ndawe yanga yatsala yochepa ndilole ndimalize muimba. Atatenga boma malemu Apingwa Mtalika adayang'ana kuti kodi dziko lino kuti liyende bwino tipange chotani. Anafuna kuti akonze chuma cha dziko chiziyenda bwino. Ndiye anatenga anyamata awiri malemu Dr. Kudo Kondwe komanso Dr. Daliso Kabambe kukhala anthu oyang'anira chuma cha dziko lino. Akabambe adakasiya kumphika ogawa zitukuko budget director. Akati budget director ndamene amaona kuti ndalama ziliposi kodi kumisewu tipitise zingati, kuchipatala tipitise zingati, kopanga masukulu tipitise zingati. Amene ndiye budget director pamphika penipeni pa ndalama za boma ndi anayika iwowa Dr. Daliso Kabambe. Ndi anayigwira bwino ntchito ija. Ndichifukwa anthu amayimba lokoma sakusira kuyenda bwino amadziwa kugawa kwake mmene angagawire. Misewu yapangika amadziwa kugawa kwake mmene angapangika. Mwangozi Apingu 2012 adatisiya. Daliso Kabambe adachotsedwa ntchito. Tinakha 2014 tinakapotanso. Titavota a Professor Peter Mtalika adawina kukhala president wa dziko lino. Ndi anayamba kuyendetsa dziko 2014. Ndikunena twizi kwa ino abale anga kuno kubangwe. Mufuna pochoka pano m'manyumba muzikambirana nkhani kuti kodi tilikonza bwanji dziko lino. Ndi a Professor 2014, 2015, 2016 adaona kuti chuma sichikuyenda bwino. Anakumbukira kuti chimwene wanga malemu Apingwa Mtalika adagwira ntchito ndi nyamata wina Dr. Daliso Kabambe
ndikantenge amene ndani akatenga Kabambe ndikasiya kumphikano waukulu wa ndalama ku Reserve Bank kukhala gavana wa Reserve Bank. Tikanditi gavana wa Reserve Bank si munthu wamasewe ndi amene amayang'anira chuma cha dziko kuti chisamatsike ya zimene tikulira pano tikulira ifati chuma cha dziko chatani kodi chatsika. Akabambe mmene amabwera 2017 anapeza Nima Ufresh ali pa 50 kwacha adachigwira chuma cha dziko 2017 18 19 2020 adakali pa 50 kwacha osasuntha Nima uja kumugwira kumpana chochi. Federeza amene tikumudandaula lero adampeza ali pa 18,000 kwacha adamugwira fertilizer uja mtengo wake uja osasuntha kungoyima popo 2017 2018 2019 mpaka na 2020 mene amachotsa ntchito 2020 Federeza adakali pa 18,000 4 years osasuntha changodi mtengo. Mukundimva kayabale yangu? Petro adampeza ali pa 732 kwacha mene amabwera 2017 anamugwira Petro uja osasuntha 2019 kumapeto Petro adachoka pa 732 kufika pa 696 kwacha kutsika. Wina akakunamizani kuti zinthu sizingatsike munene kuti Akabambe ali gavana. Petro anachoka pa 732 kwacha kufika pa 696 kwacha. Zimatheka zinthu kumatsika mdziko. Gavana wa Reserve Bank akakhala dolo kuti ntchito yake akuitani kodi yapitsa. Ntchito anayigwira bwino ndifaka Bingu adagwira nawo ntchito apita Mtalika adagwira nawo ntchito. Mufuna ndikuze panopo tumagavana asintha katatu dzaka zomwezi asintha katatu kubwera wina kuchoka kubwera wina kuchoka kubwera wina koma Akabambe 4 years anagwira okha komanso ndalama inakhala ijani kodi iyolimba. Lero anatenga boma 2020 anzathuwa tidali nawo limodzi koma sadatimvere mmene mwaonera mmene zayendera zinthu mdzikomo. Tidapanga nawo ubale uja sunayende bwino samamva zonena za anzawo. Mai Joyce Banda anayankhula kuti awa samamva awa sasunga pangano. Akamuzuchi wambo nawonso ayankhula kuti chilichonse chimene timalangiza samatimva. Ndiye kunapezeka kuti atenga 2020 kungochoka 2020 sopo wa Ufresh amene anamusiya Akabambe ali pa 50 kwacha lero ali pa bwanji lero ali pa 500 kwacha ali pa 600 kwacha ali pa 700 kwacha ali pa bwanji kodi. Federeza amene adamugwira zakapolo osasuntha kukhalabe pa 18,000 kwacha akamusiya pa 2020 lero Federeza ali pa bwanji 150,000 kwacha sichoncho. Chimanga adachipeza chili pa 6,000 kwacha Akabambe anachisiya 4 years 2020 chili pa 6,000 kwacha. Chimanga chaka chino chinafika papa lero funa ndikuze kunena kuti chaka chino chimanga chifika 150 chimanga chifika 200 chifukwa chani atenga ndalama zochepa kuti akule chimanga kwali 60 billion kwacha atenga 67 billion kuyika ku State House. Ku State House kumakhala munthu mmodzi president mayi akunyumba anawo mwina ndi achimale ndalama zopandira akapinga ndi zina zotero 67 billion zokula chimanga cha dziko lonse amalawi lonse tije 60 billion ndi 60 billion ndi chimanga cha miyezi itatu yokha. Kusonzolera kuti dziko muno chaka chinonso mukhala chani ifake tikupempheratu Akabambe kunena kuti pamene akutenga pa 16 mapulani akhalire kumalo kungotenga pa 16 choyambirira kukonza njala ifika mzakhala muli njala mdziko muno. Iyi koma ndi njala yopanga cholinga chonena kuti njala ikayamba dzibwera nkumakugayira ni chimanga nkumanena kuti ife ndi anthu abwino tikugayira ni chani kodi chimanga. Ayi amalawi timafuna zokula tokha ifeyo zopatsidwa sititani kodi sitifuna chifukwa kuti tisinthe boma kuti boma liyende chani kodi liyende bwino. Reserve Bank gavana amakhala ngati mmene amakhalira kholo anu pa nyumba. Kholo likakhala la nzeru pa nyumba ana amadya 1 to 30 kwa madzoti ndalanda 1,000 ndiguliretu zofunikira kuti ana panyumba pano atani kodi aje. Kholo likakhala lopanda nzeru limalandira 1,000 salary ija ndiye matenga 800 akamabwera kuchoka kuntchito mulimi kumwera mowa pomafika kunyumbani ndi 200 kwacha 200 ikwana anakudya 1 to 30 awawa anali kholo la nzeru ali Reserve Bank governor. Ndiye panopo nanji akhala president muganiza kuti zinthu zikhala pa pake ndikunena kuti ulendowu tisapoterenso zipani
chipani sichimanjetsa munthu tikumvana abale apa palibe sitolo imene amanena kuti mmene mudziwo wa MCP yokha ngati aliyense akugula sopo agula pa mtengo wa 1000 palibe sitolo ya UDF palibe sitolo ya TPP tonse timakagula sitolo yake itikodi yomwe so chipani ayi ulendo uno tiyangane munthu amene angakonze dziko amene angakonze chuma ndipake azathu ku Central Region sitimanena kuti kumeneko ndi stronghold ya MCP lero tinali kunchisi kudowa kunchinja anthu akunena kuti ife zoti tazolowera tasiya ulendo wake utikodi ulendo uno chifukwa tikuvutika fetereza akutula chakudya chikutula ulendo uno tivotera akabambe chifukwa ndi amene angakonze chuma cha dziko lino kuti chuma chitani kodi chiyende bwino ambuye akudaliseni nonse ziko kwambiri ziko kwambiri amenewo anali pa Felix Ngawala national publicity chair wakulu wa publicity ku chipani watu wayena amene sitinamvetsese bwinobwino zimene anena Njawala mungotenga mawu awo kuli konse mmene mupita kutenga mawu awo kuti akakusani kuti Anjawala amati chani mukaye kuti Anjawala amanena kuti kabambe ndidolo basi mukangoti kabambe ndidolo akula kuti mvotere iye ndidolo panthawi ino amayenda abambo ndilo lini ndiayitane akweni mayi Dr. Patricia Kaliatu the president of UTM, Dr. Sokabambe, olemekezeka atu apatroni atu, olemekezeka atu Dr. Tumbuka, olemekezeka atu Amai Makuta, olemekezeka atu Secretary General, a Vice President, kumwela kuno, Honorable Makondi, Publicity Secretary, Director of Youth, Organizing Secretary, Takona nitakunya nilani wambili, Director of Operations, Regional Governor atu, a director amaya kumwela kuno komiti yose yani John director wa Nyamata zake wanchana makolo watu wagogo watu olemekezeka Muhammadi komaso azigogose amene mwadira kubagwe kuno yoyamba timali kutokozeni kwambira agogo Muhammadi ndi gulani lonse ifato dida nila anthu onse amene abwera pano a president athu olemekezeka mama uno ndi vice president komaso secretary general tinaitanidwa kuti tikalandire munthu kunjamba kuti akubwera ku chipani cha UTM koma solo tinamuza kuti tinisonkhano kubangwe tiye tikakulandireni kuti kubangwe anati ayi kubangwe kwadalika poti neso ndili mboma sungakhale kotseka anyamata anu nikwapasa mateni yangova uniform yanga yomweyi koma ndikudziwa kuti ine ndi wa UTM kuti mukandilandire kunjambawo ndinaona kuti sizikira bwino kuti mukhale kubangwe kuno ife tikakhale tikumalandira munthu kunjamba ndiye chimene napanga wapita kundilande ife kuno kubangwe bwana amngamada libwesera anthu onsewa kubangwe palibe wina aliyenseso ochokera ku Chilomoni kumanja palibe tonse kuno ndi akubangwe ndiye chimene napanga anapita kundilande kukapereka ma 10,000 kwa anyamata kuti inuyo mwina mogwirizana ndi secretary general mukandilandire kunjambaku kuti ndine wanu wa UTM ndabwera kumwera kuno ndabwera ku planta ya kuno tinamuzaso kuti tangopita chabwino kumene kuchokera nchana kuzingwangwa watenge ku Chilomoni uko dusa mmanja muchabwino amenewo akulandire ali ayi mafuna ndilowereso mpaka nakundilana zimene zachitika bwana ife nangoti takulandirani koma kukulandirani mwete mulandira yokhala wa UTM kwangosala malole okha ma 10,000 ajana kuti ife ma 10,000 sitipanga nawo china chilichonse 5,000 kupereka kwa munthu kuti tikulandira ife timalandira anthu kuleni ndipo tinauza so Nyamata kuti mukamuze kuti ife timalandira anthu chani kuleni akakupasani 10,000 sigwira ntchito
10,000 kuno tikali pile mpira ndizikamvone na mpira 10,000 yako kwa mabuse wose mwakala matisha dade maana pasa kuta vale wangu hata ila momo kuta binafuna zikoloba akanya mule zikabandia zikoloba ripoti mimi nimefuna zikoloba kutoka kwa ofisi yani mimi na pepa asenda jema jadia vice president yangu mwela kuno mokila ndatumbuka kuta bila mabanga zikoloba amina mabanga zikoloba mkabila kunjamba wangu kama lole oka leo tajua na muhiso ya Malawi malole kuzamulandira mtu malole kukapanga nao sopano malole obada antu leo malole akaya kula kunjamba kumulandira mtu kula kwa kuyike iyo nabanga magari kuri antu akulandira kunjamba uona show ni malole uona ubana nao bwana kama nikogoze kuri wanyamula malole ukasia kunjamba akweme kazela kuri pia ukata andamana jokala kutali kutali akakola na malole akajule makwao driver watu namba 1 na mimi napenda sana malole aziraga emoji nanye mwana wapi ukata na akatula hapo na tenge lole ina anyamula sopira ukata akatule abalesa anyamula wena ngati driver maeso ache okuti agwira kujibali cha UTM ndikwende sama magari moto UTM kwa mamba kwende sama malole amena sonkana kunjamba opanda antu kuti akanya mwana twali sikumuziwa hata kwa kwesa amonyemula malole kwenda ngomweo tuone kuti kiazi sitabwaji mpaka na akatula kwa umena kupita akona tatu wake mesema mena maneno kuti Kani Alliance bali wina akitogoze kuda na bwana kuzakupepesani kuda bwana kujibandi cha UTM inaona kuti mnakuma naye kumalio so dinene kuti kumalio siko pepe sa president kuti pepani muda wina ine sina bwana kuzakupira mikono ni mali mudikulugira kuti bwana kujibandi cha UTM kumalio asikolilira kuti mafuna ni bwana kujibandi cha UTM kumalio tunapita kupepesa kumalio tunapita kupasika muli mene plaza kana malia kama muna pesa kampena amakalira kumene kwa kudia kyone mnangona kunitamangisa kujibandi cha UTM ile mafuna ni bwana mapeto yake amapita kwa kugira mikono kuda kupepesa nai akafuna kuda pepe alandile kupepesa kwaje kama ndio secretary general osali kupepesa ni nuyo akakuma ndio secretary general akapepesa kumene wani akapepesa kulo wanonga kibani cha UTM amaona ngati chita kwa majibani cha UTM ndijikira hapa akapepesa kulikai yose kilimana mtenga ukala vice president wake amaleta kumusajili kilima mishongano yote analiomba jiga meneneli Yudasi watu UTM kwa machari chose akangopepera kuti pingo uime sababu ndibe nyimbo ya maliza walima sawi na mena manya kuti mafuna kuti ndipepere nyimbo ya maliza ndio maliza kazibadilika zikana mbele azipita kwa mafuna mjabwana ene anaima molira kuti nayo ni madichonde mafumu muli bana kupalombe tandite ndipepere ni kwa president kuti analitamangisa kujibani kwa ndine wanu mpaka na kale ndiye mlimadi mdikulugire ya kinakuziwa ndabali wanu sili funaso kuli bakaliso
kupitiza kwa kawaida asikumpelekeza hata wina manjo mapiano. Ai, watu wakale, watu wakale. Oya kila kupepa pepe sakwani. Oya kila kupepa sakwani kulifa kwa mpani kwa yuje mkwani na kwaje nibudi. Ndikudo. Sidima ya kula kumalio ya. Kuyambira msazanyi uzese malilo aku noko kumwela mukabwela kuti antwena yankula tikusa timalemekeza ndikumabwela so kumali yankani yachipani asekera general ndi office yawo muzikadandala kumeneko kala taimana kulembera nyumba yankapopo kuti ndamva koma ndine wanube chifanga kale chibwazi wina kalemba kala to chibwazi chatha umango yankapopo kuti yayi ineya ndinebe lavu tulavu back to back. Ifea tuosa bora banoa walibe wina mene wala ndila 2000 ifati kabora bano nufaka 2000 kwantu hawa ubora nufaka 5000 kwantu wakuda bora kusongana ni mwana wao kulu ifa 2000 esagulia kari bose 5000 esagulia kari bose 10,000 esagulia kena kari bose ni mwana wao kulu kwa nyamuna antu hawa nikulitia ni bora kusitati house mzika na ndila ndalama kunyumba kwa hawa watu wangona pampasa kunyumba kwa hawa kuzuki zikadisikizi kunyumba kwa hawa kuzuki zikadikuzuku kunyumba kwa hawa kuzuki ni mwana wao kulu imene tikufuna isaya president na mkudenga mpando wa 16 September mutese mafuta antu hawa mwapase zochita ndipo 100 billion imene mwana kulimuzi peleka kwa DC yaka chili chosema marina lilose ndrame mele itandizile kulipili hane skula mioka manyumba nzelu za kulepila kuila kumaski akulepila kuila kuilima akulepila kuila kuyumasi akulepila kuila ku secondary school kumanga secondary school amanyumba akulepila kifata school fees ndrame mele itandizile antamele 100 billion mene mupeleke mene na bwana muka mupiliza kuyakula bano kutizi pita mama hii lose litandiza kama business kuti ma business awo anthu apileka songolo azimaya apange ma business azibamba apange ma business komanso ali nyamata akhale ndi ntchito zawo zamanja atopa kuwiwiza mseumu kwina nyama minibasi mmene aitenea minibasi kulepera kuzaza anthu akulepera kukola minibasi kolibe ndalama libi ya minibasi anthu amangoenda ya Adamu ndi Abrahamu kuchokera kuno kukapita kuisa mafuta pia linao kuti ukalamba uzichepa ishatu kuti ukula mukimafuna mafuta ndiwo zazaza mafuta kuti tizilolopera komanso soko azipezeka usika mtengo komanso ndalama zipezeka mtumba azibambwali abawatosa mediva tikakola abantu kubiliwira kutitukuta nimene atakwenda nanu kuti tiliwire koma timango vikidwa mazi kumasamba patasopa ngati ubatizo masipa ngatimabatizidwa manyumba moko mutanize kunwa Malawi ukale usidalira kwa hiyo kumambeta kwani kweni pamala pano tinabwera ndi amalemu Dr. Saus Mazimu ause mutende ndipo pamala pano pamene president wathu asana tisiye tupanga zauli likapangeza alliance analipo mipingo osiyana amene mmanyengerera president wathu kutoleza aloleza alliance tikumakuona ni tikuziwa ndipo tikuziwa kuti mapemphero anu ngakhale mpite mbali ina yakutaka kupaseni chakudya chathu cha lero kwa maganizo anu onse ali chipani cha UTM chifukwa mzimu wake watu utasausiwa kumakukuza siku lilonse kuti anapita analolera kuti zitero chifukwa anafuna kumvera ino ngati makolo ake chifukwa iye anali mwana amene amamvera munthu wa Mulungu wina yense ife timakhulupirira kuti anthu a Mulungu azibusa athu ansembe athu maprofeti athu maapostoli athu mmayima mapazi mwa Ambuye athu Yesu Khristu ndiye chilima anafomera kulolera inu ngati Yesu Khristu wathu akadzikola pansi pano kuti achite mwakufuna kwanu ndipo tikachoka pamenepo mati kukaphani kuti maganizo anu onse zochita zanu zonse mipingo yanu yonse mukalowa kuyambira pano nkhani yake zikhale Dr. Saus Chilima kuti zolinga zake zimene mafuna kuti zitheke zinapeleka chona nafuna kumverani kuti
kibole kuna dakakana ni tazi analo na ifoje kimene kwa mama nikabwana kubuku ene makala kuli buku la Bible alinao ndikumaika kumudu ndikumaenda nao museo kuli ndi walenga buku la Bible wa buku asabu iwelenga ndiye mwine chino zina zaba mazima sokoneza ndio sowelenga Bible ndipo buku musani kuli mubwele kwezi buku la 2 Chronicles 2 chapter chake cha 7 ndipo hivi hapa 14 ndipo tikafike mpaka na kumapendo pamene Mulungu akunena kuti anthu anga akazite pesa ndamvera mawanga Mulungu amamva mapemphero malo pamene posamaso akamakhala openya nthawi zonse komanso makutu aja makhala othera nthawi zonse komanso ine ndizakupasani chilichonse chimene mupemphe koma mukalephera kumvera zonena za ine ndizatha kubwereserani malokasi azakutafunani malokasi ndipo unathu analephera kumvera ananena kuti after 2 years ngati sindichita bwino ndizasika pampando ndipo analumbira pamaso pa Mulungu kuti ine ngati sindichita bwino after 2 years ine ndizasika pampando waja panasikidwa mukaja kuti Mulungu amagona Mulungu amaozera akuwerengerabe mawu amene ajamene Mulungu anaiya munthu mwana wake analumbira pamaso pake kuti ineyo ndakula mpingo mwako ndakula nyumba yako ndipo ndikunena pamaso pa iwe Mulungu kuti ngati sindichita bwino pa zaka ziwiri zasiya jani mpando sunasiyidwe Mulungu anati oze bwino ndiye uziwenso kuti uwona nawo mizombe ndiingo tafuna chimanga njala ndimene ingo tikubwera kupita kuchokera mamita momo kunyumba kwatu sifika njala ikangobwera kuchokera munda ikamapita sikuti afikiraso kunyumba kupitaso kuchokera munda momo ife kunyumba kutingokhala kumadikira kuchakachino ndikolola kupita munda sikupeza muchina chilichonse ngakhala ifamene tichokera kumizi mapeso osakera moto mamita umulibe kusoza kuti chimangayo sinapange ni nthesu omwe sichinakhaleso ni mwana yemwe chifukwa chamonomene kuti apaza fertilizer apaza chimanga kuti ino anthu amene mwapaza chimanga mugulisa chimanga mukagulisa chimanga mukagule fertilizer mbangwe muno muli muda kuti munatira fertilizer mufira bangwe muda ndiye mauza kubangwe kuti ayayi takweza chimanga ngati awanapolowa kuti amagulisa chimanga ndiye takweza chimanga mtengo kuti mukagule fertilizer ngati awali ni minda kuti akagulisa chimanga chokwera akagulisa fertilizer kuti atire muda mwawo ayiwala kuti akugwira ntchito akupanga mabizinesi nkhani yakuti ati mabizinesi akhala kuti akupanga chuma chabwino lero mambo kuti mabizinesi awine nawo anayambiranso kusika bizinesi anthu aduka president ali pampando popo kugulisa foja osika azungu kumakulasika foja osika president ali padi ndiye kuti kusika kwa mtengo wa foja asisanda azungu president a president pa 16 pano never even there kuti azungu azibwera kumalakiro kumagulisa fertilizer osika mtengo imuli pompo chifukwa anthu akagulisa fertilizer akagulisa foja wao ku Zambia amakhala ndi ndalama zochuluka akagulisa foja wao ku Mozambique amakhala ndi ndalama zochuluka akugulisa foja president ali pompo akulandira pinyaminya kusoza kuti president alibe chili ndi anthu amalawi amalawi mwayampwanu anayamba siku logulisa foja kuti president alibe chili ndi ino anthu yakasankhani bwino pa 16 September kukasankha Dr. Ndaitwa Kabambe amene ali ndi chili cha Malawi amene wakhala kugwira ntchito ndi Bingwa Mtalika amene ntchito zonse za basi amene mapanga anali budget director anali Dr. Ndaitwa Kabambe misewu wonse amene ochokera pano kafika kwa Nkanda kumulanje anyamata ajenda amenewo misewu yonse amene akuchemerera kuti apanga nsewu ndikumati wakuti derivati wa parliament ayina ajenda amenewo awo napempha mabungwe maboma abwino oyenda nawo Malawi muno wadi mwa dziko la ubali limene napempha Dr. Ndaitwa Kabambe ndi dziko la China linabweretsa parliament linabweretsanso mamisewu ma 3 lines misewu manager anabweretsa ndawo koma chifukwa cha imfa Dr. Bingwa Mtalika sinamalizise ena abwera kuzamalizisa pano mmene amapangira mbambo kukwatira mzimayi wapakati kale akabadwa mwana amangoti mwananji wake wamasali wake ambuya amene wanali mmodzi mwa alangizi a president athu olemekezeka mayi Dr. Patricia Kaliati kuyamba nafe pano pa Bangwe pa desert lero pa nthawi ino wa president athu Dr. Ndaitwa Kabambe ndiloleni kuti ndiyitane a secretary general achipani chathu cha UTM Bambo Wiret Kalonga olemekezeka Bambo Wiret Kalonga kuti nawonso atiyankhule pano pa Bangwe pa desert siko mundi
Ah!